Mieszkanie sąsiadki Marta Małgorzata Mepistofeles Marta sama Niechaj Bóg dobry mojemu daruje, że mi taki kłopot sprawia Gdzieś tam samopas po świecie wędruje, a mnie na koszu zostawia Jam ci go całą miłowała duszą, kłótną nie byłam, Bóg zna mą naturę Płacze. Może on już i umarł? O katuszo, gdybym choć miała jego sepulturę. Wchodzi Małgorzata. Ach, pani Marto, co ci to, kochana, moja dzieweczko? Tchu mi brak, drżą mi kolana. Znalazłam znowu w komodzie takie same pudełeczko, chyba nowe, a na spodzie mnóstwo rzeczy ślicznych, przednich, Kosztowniejszych od poprzednich. Pamiętaj o tym, matce, nic nie gadać, bo byś się znowu musiała spowiadać. Patrz, same perły i złoto. Marta stroi się, o ty szczęśliwa istoto. Jaka to szkoda, że się z tym w niedzielę nie będę mogła pokazać w kościele i na ulicy. Dziś tego nie żądaj, lecz przychodź do mnie przymierzać te stroje. Z godzinki co dzień w lustrze się przeglądaj. Mamy my i w tym przyjemności swoje. Niebawem się też sposobność nadarzy pokazać ludziom, jak ci to do twarzy. Łańcuch na szyi, perły u warkoczy. Matka nie dojrzy, zamydym jej oczy. Lecz kto mógł przynieść tak dar? Przyznaję, że się to trochę podejrzanym zdaje. Pukanie do drzwi może to matka drżę jak liść. Marta zagląda przez firanki. To jakiś obcy proszę nieść. Mepistofeles wchodzi. Natrętność moją przebaczcie mi, panie skłania się z uszanowaniem przed Małgorzatą. Chciałem się spytać czy tu jest mieszkanie jej mości, pani Szwedlajn Marty? Ja nią jest. Co pan rozkaże? Mepistofeles cicho do niej. Jeśli wstęp do was otwarty, to się jutro przyjść poważę. Jesteś wac pani, wac pani z jakąś wielką damą. Wrócę skoro będziesz samą. Marta głośno. Słuchaj-no i śmiej się szczerze, ten pan cię za damę bierze. Mnie za damę? Czy być może? Jam sobie biedne nieboże. Te świetne klejnoty, stroje, wszystko to, ach, nie jest moje. Nie sam się tu strój ocenia. Pani masz tak świetną postać, tak przejmujące spojrzenia. Cieszę się, że mogę zostać. Czegóż pan żąda na koniec? Jestem smutnej wieści, goniec. Srodze mi ona zakrwawia duszę i tak już rozdartą. Mąż wasz umarł, pani Marto, i uprzejmie was pozdrawia. Umarł? Już go więc wzrok mój nie zobaczy? Mąż mój najdroższy umarł o rozpaczy. Kochana pani, poskrom, moc boleści, słuchajcież tedy tej smętnej powieści. Nie będę w życiu nikogo kochała, bo by mnie strata na śmierć rozbolała. Radość, żal niesie po żalu znów radość. Opowiedzcież mi zgon jego. O ile mogę, uczynię wam zadość. Padwie on pogrzebion, leży u świętego Antoniego w słynnym miejscu. Grób mu świeży wykopały wierne dłonie. Cóż prócz wieści przynosicie jego wiernej, biednej żonie? Ważną prośbę zapłacicie z łaski swojej prócz jałmużny trzysta mszy za jego duszę, co do reszty wyznać muszę, że przynoszę mieszek próżny. Jak to? Nic, co się nazywa, ani w złocie, ani w srebrze, żadnej pamiątki, na którą lada, harłach się zdobywa i raczej głodzi się żebrze. Już to nie było naturą męża, bać pani, kuć grosze, to też w końcu nie potrosze nad usterkami swymi utyskiwał, bardziej jeszcze nieszczęście swoje opłakiwał. Że też to tyle nieszczęść jest na świecie. Odmówić muszę pacierze za niego. Wartą, byś była ona dobne, dziecię, skosztować zaraz stanu Małżeńskiego. O nie, nie! Jeszcze nie dla mnie zamęście. Niech będzie najprzód kochanek dla próby. Jest to największe na tej ziemi szczęście trzymać w objęciach taki przedmiot luby. Nie jest to Panie zwyczajem w tym kraju. Zdarza się jednak, choć nie jest w zwyczaju. Skoroć tak padło, świeć, święć się wola Boża. Lecz kończcie. Stałem koło, koło Jego łoża leżał jak nędzarz jakiś na barłogu, lecz mimo tego oddał ducha Bogu, jak chrześcijanin z rachunkiem sumienia. Miał sobie dosyć win do wyrzucenia, o jaki wielki wołał grzesznik ze mnie, żem dom i żonę rzucił tak nikczemnie i śmierć by nawet była mi znośniejszą, gdyby mi ona przebaczyć raczyła. Marta płacząc, Poczciwiec, ja mu dawno przebaczyła. Mepistofeles, przecież Bóg widzi, ona jest winniejszą. Kłamca, jak można tak kłamać nad grobem? Majaczu, pewnie zwyczajnym sposobem. Tych, co ze śmiercią mają się poparać, nie miałem prawił I chwilki dla siebie musiałem dla niej o dzieci się starać, a potem myśleć o chlebie i chlebie w całym znaczeniu wyrazu. Sam zaś nie mogłem ni razu kawałka mego w spokojności spożyć. Tegoż to mi trzeba dożyć, niewdzięcznik! Także zapomniał wszelkiej wiary i miłości tyle dowodów mej stałej czułości! I owszem, on je sobie uprzytomniał ciągle w pamięci. Raz on na mnie skinął i rzekł te słowa. Kiedym z malty płynął, gorące modły wznosiłem do Boga. Za powodzenie żony mej i dziadek, prośba ma widać była wysłuchana, gdyż okręt nasz wziął muzułmański statek wiozący mnogie skarby dla sułtana. Słytana groda była działem męstwa i jam otrzymał sporą część zwycięstwa cóż się z tym stało zakopał gdzie może upewnić mogę że iść bła nie schował kiedy po Włoszech wędrował dziewczątko jedno uprzejma, chorze, a chorze afekt ku niemu powzięło niemały którego skutki aż po samostatek żywota czuć mu się dały a łotr a zdrajca, złodziej własnych dziatek, żadna niedola, żaden niedostatek nie mógł powstrzymać brudnych jego chuci. Dlatego też nas wczesną śmiercią smuci. Gdybym był teraz na miejscu wać pani, to bym dla świata, co rad wszystko gani, przez jaki roczek żałobę ponosił. Tymczasem by się pocieszyciel zgłosił. Jakiż, bo to był człowiek, mój Ty Boże, na całym przestworze świata niełatwo znaleźć się może przykład równego mu chwata. To tylko szkoda i tym Ci się zgubił, że namiętnie włóczęgostwo lubił cudze żony, cudze wino i tę przeklętą grę w kości. Już to zacna kobiecino, no każdy człowiek ma swe słabości, na które patrzeć przez pary wypada, jeśli nam z innych względów odpowiada, pod tym warunkiem sam bym się nie lenił i chętnie z wami pierścionki zamienił. Żarty to, Pan byś nie przyjął mej ręki, Mepistofeles do siebie. Teraz precz, bo ta byłaby gotową samego diabła uchwycić za słowo, do Małgorzaty. Jakże tam teraz w serduszku panienki? Nie wiem, do czego zmierza to pytanie. Mefistofeles do siebie. Niewinne dziecko. Głośno. Żegnam, moje panie. Żegnamy pana. Jeszcze jedno słowo. Pragnęłabym mieć pewność urzędową, gdzie, jak i kiedy zmarł mój ulubiony. Nie bierzcie tego, za złe z mojej strony. Porządek lubię i tak trzeba przecie: Chciałabym śmierć tę wyczytać w gazecie. Da się to zrobić, dwóch świadków, zeznanie, prawdę przed sądem stwierdzi. Nie mieszkanie, mam uprzejmego kompana podróży. Ten wam przed sędzią wraz ze mną usłuży. Przywiodę go tu, o, miło mi będzie. A ta panienka, czy także przybędzie? Dziarski to chłopiec zwiedził świata kawał I wszędzie panną winną cześć oddawał. Wstydzić się będę. Tym wdziękiem bogata Możesz stać śmiało przed królami świata. W ogródku moim w tyle poza domem Czekać na panów będziem dziś wieczorem.